au tulatoa itama sese a ela iloa ile tau mafaina ole maua Samoa a ole nei ua patalalo a ofea ele au tulatoa la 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 Samoa TV talasi male tatu Samoa vile talaave ya so taitasi manuia tele foi alo filima ai mai so lau tapo ina Samoa e fatalo fatu e le pa ia le silasi o se tatu tunu e le nei foi awa uli ia tatu polo kalame masani foi male toe fa wa wina pe ole au nanga ale tato wala leo le Samoa Radio tala ave male TV tala lasi ia e lunga o peaunga nungalu ia ole ea aile ngata fo ile ole tato Facebook page ia po ole api o fo linga api o tustusinga ia po ole api fo yo tala noanga e fatalo fatu waila male nganga fa mawalalo ia isi o tato tunu pele male tato mafutanga ole a amatalia fo ile nei taimi ia se ia pa ia le tu lai lima ile nei fiafi ia ona fa pena fo ile ona tato tau ma vai pe tai ane
ia o le whaatalofa ma le whaafeilo ai atu i le paia la silasi ma le mamalu si o tātou o tunu i so lava se vaenga o le lalolangi ia o lo ua whaapena ona e ua mai ai le leo whaatau vaa o lautu au auna i le nei fo i tu la whaatalofa atu i sunga i whaafeangainga mo tu wharitua ia o lo o lātou o tau aswina le ipu vai o le ola i so se whatawhai taulanga ia awa lava le soifua o le tala le lei asi o tātou o tunu ia e whaafeilo o i atu foi i le niwali na i o tātou mātua i tina matamama tutua o si o tātou o tunu ia o lo o whaapena ona o lātou whaiapea le whaiva o le tāpua ia o fe au ngā luenga tama whanau o Samoa i so lava o se vaenga o le lanolangi. Ia whatalo whatu foi i le malosi o si o tātou o tunu i tama mateine talabou. Ia le ngata foi lea, ia o na ialo ma whanau o lo whianga i pia o tau ma whai ngā malolonga malole o no sai, ia malo foi le soifua langi mātafi tātou whawhitaia la ia ma tātou avelevi inga i lea tua, ia ua iai le talitonunga o lo o manuia, ia masaunga le mule to atele o si o tātou o tunu o iso se vai panoa, ia maso se tafa o le lalolangi o lo ua maa iai, le tātou whasalalaunga ma le tātou au nanga masani, lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave, ma le TV tala lasi le nei fo i taimi ina ua toe 2.5 minute o na tā leo le itu la e lua, ia o lauto o na masani fo i le nei, to le fosa i onara wha mausili o le a tātou mafuta, ia ma tautuaina lau whasausaunga, ma lau mafutanga mai i le tātou porokalame i le nei tu la, ia i le nei fo i aso, tā lofa Samoa, tā lofa lava, ia le tātou pese le nei, leo mamue le lei, ia a matalia i fo i a tātou whasalalaunga, ia ma le tātou porokalame i le nei fo i tu la. leo ma moe le lei ia le na ua whai ma
pese e tatala aloa ia i le tātou polokalame ia ua iai foʻi le lagona ma le manatu ia tatau lava ona tātou faamua pea ia ona avatu se faafetai lo tātou mataisili ia iso o se mea tātou te whaia ia mawhai ona maua mai ai le fesoasoani ma le mafutanga le anganga pa ia ia i tātou ma le whianga iai ma whiau ma ngā luenga o le nei foʻi awa uli ia le isi lea tātou pese o oe o le tupu moni i Yeah.
testimony. Ia lena mana ia vi inga o lo tātou tua. Ia au whanga solo vai ainga o malo longa o le nei fo ia wauli le whenga iai o si o tātou tunu o. Ia ma whi au mga luenga masani ia ele ngata fo ilea. Ia o whanau I tutonu o tātou a inga I maota malawa. A whai o le nau o serve le lunch mo tinamta mamatua. Ia le leite le auto. Iwe o le taimi tonu ale nei le o malo loa ia o ngā tātou nei. Ia o taimi fo ile nei ma whai ona maua loa wanoa. Ia e te whai e le iputi mo ta matua ma tina matua. Ia ta pena se lunch ma naia. Whakai e fo I manau kuka ari ta maiti. Iwe whakai e fo I manau kuka la tau ia wala ua o ta mam tina e whainga luenga. Ia tu uloa na o tātou le whale whaatasi ei ma ta mam tina mātutua. Ia fata tai lo la I o lau kuka fo ile le lae whai ole a onga. Whapeu ke leilo. Ia le na o le na fo ia o ma le kuka I te tonu o lau a onga le na e whai. Ia tango lo la ia e fata tai na. Ia ma serve le le ia se tau mawhatanga mātango fie o le awa uli. Ia mo papa ma mama. Ia tali tonu la tātou whanau. Ia o wha manu ianga na e o mai a papa ma mama ali. Ia au e te masalo ia ioe. Au e te masalo o wha manu ianga na. Ia e o mai ia ma le wha maoni ioe. Ia le na. Whaila o nato te tonu le whali ma ta mama tina. Ia ma ai le puti. Ua whaisi manu lu te tasi mea le mana. Ia le mawhanwhana mai. O le nei aso. E le o manu lu tele. Ia ai aua fo ila le whaata malai e whaata alofa tuaila. Ina ia tātou paanga o woma e masani. Ai maisi o nai o tātou a inga pele o e ua asia si mai maisi o tātou tunu pele I Samoa. Ia o lea o tātou mafuta I Aotearoa nei. Ua malulu tele le nei e tunu o. Ia e fua fo I le tau na o tau o mai ai. Ia e whaata alofa tuaila lea o mafuta maisi o tātou tunu o. Ia e maisi o tātou paanga masani. Le tau sala ia maina whai ai. Ia whawhitai le mafuta mai. Ta lofa lava ma lofo I le soifua manuia. Fata lofa atu le sunga ia Filippo o Philip Junior Fido. Ia le ngata fo ilea o le sunga ia tala lelei asa afualo. Ia ma le sunga ia Weli Malai Saili lea o mafuta mai. Fata lofa atu fo ila sunga ngafa ia Kalai. Ia ai maisa fo le sunga ia Sameli ngafa Savusa tua umu. Ma lofa afitai telefo ile mafuta mai. Fata lofa atu tau sala ia wharupenga waa o loo mafuta mai I Sydney I Australia. Ia le ngata fo ile nā. Whatalo whatu I si o tau songa lea le awhionga ia ngal malemana we lese Frost ainu u. Ia lea ua mafuta mai I le Loi Hastings. Ia ma loa lava whawhitai le mafuta mai. Whatalo whatu fo ile whionga le whalitua ia pailalo ia Yoapo tuia. Ia le whalitua o le sunga le whawhiangainga ia to ese tu ia o lo o whapenao au nai la ua. Ia mo le tautuaina fo o le finangalo le tua I le alalafanga o Asau I Savai ma lo o lea ua mapu mai I New Zealand nei. Ia awa fo I fuafuanga whaale ainga e pei o na iai. Ia whatalo whatuai lau whionga le whalitua pailalo Yoapo tu ia. Ia ma le ewa e vanga mai fo I lunga le tātou wala leo le nei tu lao le aso. Whatala whatu I le tausala ia Mary Elia whaftai teledia. Ia lewa maa watu. Ia taatu se pese a wasi o tua a. Whatala whatu fo I le sunga ia Loto Talatau. Ia o Fina le toa. Le ngata fo I lea. Ia o le sunga ia Whalafani wha ope. Ia ai maise fo I o le fionga I le tamaita ipule. Ia le tausala ia Hana Sila Vaa lea ua mafuta mai. Ia awa lava le tautuaina fo I o se tātou tunu I le nei fo I tu lao le awa uli. Whatalo whatu le sunga ia Manusala a foa. Whawhitai tele. Ia I le mafuta mai le tātou porokalame. Ia mo I latou umai pei ona mafuta mai le nei taimi I lunga le tātou Facebook page. Ia po le tātou api o mawhauwhaunga. Po le api o whailo inga. Po le api o fōlinga. Wai tele aingoa. Ma lo whawhitai tele le mafuta mai. Ia le pesele nei e tai na atu e whaafelo ai atuai. Ia te o tau le nei fo I tu la.
alofa se pai wapo ya lena ilato uma pe uma mafuta mai mai mo mai ya le pesele nei mo auto ya ai mai se dava se uso le afronga tutto ya bailado lo fa pena ma futa mai I tono le fale mai I mero moa. Congratulations to you in receiving a newborn baby. O yo volo leo mamoe ia lena pe ona tu ina tu ya wolo fatu ai mo ilato uma oe ole o mafuta mai lunga le tato apio feilo inga ia ma le tato por kalame o amataina ile nei fo ia uli o le yele manatu atale tu lai lua ia ona tu watu leo tato tala foi mai vai fale o kinani nei ia o lo fa pe na fofonga inatu ele sunga ya se yuli umalau le ifi ia pe atale na le tu lai lua o taunu watu le afo le lua ia ona tato kolosia tu le anga ele tato suia fasala lau le fionga ya ese foleni ia o lo fa pe na ona mafuta mai I Amouli I Amerika Samoa ia Amoa stato wa noa male tau sala ile tu la afo le lua ia o mana ia tele ona ia ilo fufuanga pe atali tu lai tolu
ia ona tu watu leo sina tala manai a wa foi whanau ia mana whenga iai mana tu wanga i le nei vai tau ia ona whanga solo ai pea foi leo musika ia a wā lava le mafuta mai si tātou tunuu ia ma vai ainga foi o le nei awa uli ia o le musika o le atu ina atu a wā vai ainga ia wa onisi na ua malolo ia onisi na ua toe foi ia wha umalelei i oe wha umalelei al tatou ngaluenga i ona manei a foi lea awa o le nei aso ia le musika mo utou o loo whianga i pea ma wheau ma ngaluenga i le nei tu lao le aso ina ua toe ono minute ia ona tā leo le tu la e lua Oi ngā le longa wha Christy Mai Moso Whai mawhauwhaunga mai le au Au tātou nei te tono mauta malawa Ia Lena mafuta mai loa Musika lava Whai mawhauwhaunga mai le au li Ia mawha moe moe pepe Lalele wasusulu mai Oa oa masala iai Ai la uasa Ia uwe mawhauwhaunga Ia i seko Se fossi io lima ona eta ata Patalo pat foi le sunga ya se pa yo apo o le mafuta mai i San Diego, California i America ma lo fa tai mo mafuta mai ia ngata foi leo tau sala ya hini mo fa lua ia male tamai tai o ba lele lo fa pe na mafuta mai i Hastings ma lo lava fa tai mo mafuta mai Patalo pat foi le sunga ya se tesa Shida Stasi ma lo fa tai le ngata foi leo le sunga ia pa lepa momoesea ase ia o lo mafuta mai i Alaska ta lofa malole so i fumanuia Ole alofa na susulu mai io ufolina Se fossi io lima ona eta Patalo fat foi le sunga ia loto talata o fina le toa ia le ngata foi lea o le tau sala ia le fo o mafuta mai ia le tamai tai ia ai fua ia o le isi lea tātou tau sala ia o tau tuaina foi le tātou tino Patalo fat foi e le sunga ia pānia tala o loa ngā lor mafuta mai ia le nana whaftai pai lalo ia my mistake o sa taua ele o asau wala ka mai la wale mamako
fon fatalo fatu i le sunga ia whatato. Konnichiwa, my dear friend. Ma lol mafta mai. I le nei fo i tu lao le tātou e baivanga. Ia le ngata fo i leo le tau sala ia Michelle po ese wha mausili. Ia le fo ua mafuta mai le nei tu la. Ia whatalo fatu fo i le tau sala ia mea atoa e Sarah Faumuina. Ia ona ia tātou pa angala nei o lo whapena. Ia ona mafuta mai pea i le tātou polo kalame masani. Tā lofa Frank, whawhatai mo le mafuta mai le ngata fo i leo le sunga ia li neni wha mausili mo lona whaletua ia lua. Ia o loo mafuta mai i le pito nuu leo o North Shore. Ioi, ma lo whawhatai tele. Ia, mo le mafuta mai fo i le nei tu lao le tātou porkalame o le a tātou whai mea whaasolo. Ia, se i tātou atu la le o tātonu le tu la e lua. Le o tātonu lava le tu la e lua. Ia, ma vai le pese lea. Ia, ona tātou fo i mai lea. Tu watu a tātou tala i vai whanua. O au kilani nei, le tātou pese la lea e momoli atuai alo whaanga pe ona saunoa mai le sunga ia Mary. Ia whamai e momoli atuai ona alo whaanga mo si ona tamā. Ioi, ia le nā. Le ngata la mo le momoli atuai o alo whaanga o le tausala ia Mary mo si ona tua a. I le nei tu la le fiafi. Ia ai momoli atuai fo i alo whaanga o le tātou porokalame. Ia, congratulations to you, Whaletua Pailalo, for receiving a brand new baby, first grandchild. Congratulations, ia malo, malo on sai. Ia le pesala nei, ia walo fatu ai mo oto o malama. Ia ai mai se foi o si o tātou tu no oro mafuta mai e lunga le tātou atu e whailo inga i le nei tu la. But you need someone to spice it up. So we're gonna call party. Come and rev it up like a Harley. Why is the best food always forbidden? I'm coming to you now, you're 20 over the limit. The red light, stop. I don't play when it comes to my heart, let's get it though. I don't really want a white horse in a carriage. I'm thinking more white horses to carry. I need you right here, cause every time you fall, I play with this kitty like you play with your guitar. Ia mai se foi o le momoli atu ai o lo whaanga mo la suma fata to o le atu atu e mafuta mai. Momoli atu ai lo whaanga o le tausala ia Mary Elia. Ia mo si ona tua a o ami tua na isi mati o lo mafuta mai i Sydney i Australia. Tell him after mine. Ai Ali, sa olele. Ole pese ale fa ma fan le coffee. Asa panikeke foi kai ai kua.
atu tau sala ia ana tele basi pesolai le o matamai ia le pese lava na mo o le tau sala ata ia tau no mai foi malsa le tau sala ia Candy for foi mau ese all the way from Melbourne i Australia ia ole pese na mo o lua Candy maana ai foi que no final ngalo te tak Pecai faca, kama boleh mulu koleang ele mua. Le punia lava amale tato peselena, ya Analesia no oe utele lai lua eloloto, eloloto a upole tato peselea a, ia ai matango fie foi, pe a fai te nofua oe mafa awinga. Ia i se mea matango fie io e fai atu ai fo ia o tātou tala fo nei o le atu ina atu ai usi mai lau whaafonga i le whaapoponga le nei o tātou tala i mea ustupu i vai whanua o Aotearoa nei ia mawhai ona au ina atu e ala i fisota inga wha ala leo a le Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave ia ma le Radio New Zealand International ia whaafonga atu ai ia o loo whapenau na whafonga ina mai e le sunga i a se Iuli o Malau Leifi. Tamana tu whaalia whātu vivesi, Lawrence Southend, mas defend Molyneux, e le tau na whaiani a lata whanga i no whanga for whaatonu o le Bruce Mason Centre. O le tōru o mai kānate, o ilo tele o la mana tu whaalia whaasu vivesi, mata upo au fie tu ai matangata, vai ana tau whemaranga inga mata po inga. O le la wha moe, mo ia late o te langa e whaia sa tau fia le pule no le anō whanga le Auckland Live e pēna tā ua e o mafo ango le olo malo roina manisaunga le mule pongai. O le sui al grupo le Free Speech Coalition, David Cameron, o ia whalia, tā late o tūli manti a Mr. Cox e tusi e tau ia lona alo fia o lona tongi o tu whaaru whaatula whono, i le toe le tala leo o whatalonanga ma i la tau o whalau te lina lea whamoe i se tūlanga e tani maloa i a Miss Southend ma Mr. Molyneux. A o wharia le whonu whaatona o le tauranga o Kilani o le la tau waenga roia o whaasenga ina nei lea tūlanga e o noa ma le toe whaia i e se manatu o na o taatia i le mta upu i lumo le tūla whono. O la mata i le komisio a onga mo whailonga maurunga e whaono lusi e whaatupenga mo a onga i mta upu o no le leanga o i unga ia ia a onga moto mai ki Maori ma le Pasifika. Sa longa le komisi no whanga o nea onga, o le alatou tau fia i whaatupenga mo le wavis mariva, mai le leanga i unga ia ia a onga i mata upo tu mai ki Maori ma le Pasifika se longa. O alatou whaiope whaapefeo a alatou fuafua e whaalelea tini a alatou whainumera. O le ngā ieinga o le vaenga o le forfolanga lata mai nei o sini au tua le komisi, mo le solo ia lea o le tau singa le tuso na mai le Maori ma le Pasifika i le tonu o le isini Mateo Sana. Wari e se o sino le komisio a onga mo whailonga maurunga Paula Amundsen o le ema maua o a onga o se mea o leva o na tulai mai a e leo whaio na lātou whale leia. O puru lovo wale māsani o tū mauri siri atu na avea mwhamanu o loto tangata kiwi ai o whamanu o loto whailonga tangata o si kira inanisi. O le sa i lingo la ngona le pūlengo whātura ngā no whāsalalonga ni sila i tangata ni sila o whaio ai, o upu masoa ai pole lau vale e whawailunga i tuai ngā tangata lanu ma whāsino manga tene potama o tiro e sili ona whamano oto. E iso mata upu e whori o mai puto aare i ane mōs te mua. E tōs mutasi upu masoa au whātulanga i lisi ai ure upu ma e le gana Britania. O upu whamanu alo te whongo tōnu e whātau tangata no e whātu ai ai le lisi o le nuasamara a nuasamara ma le tau whai tā te whausana le tusa to e whaungari wa awhiai mos te momoa.
o pure whaaroro I tua ka po inga mai kāresia o whaasoso tuamo no lai tiki ona te riina upo e pēo na iei Iesu Keristo a pore tua I sa whai nei e pito I lalo o le lisi o le tau le tau sanga rei mo le ofisa le Creative New Zealand mo sanga te tisiata sa mo e whaamautua I Samoa mo se mai tei mi o la ia o inai mai le tufunga tā maa ia le taina o se waalo wha Samoa o Ioane o le te muli le a sa no fwai sa mo le sidi amatosu te santalai a o lai titi whatoki au polo a mana tua Ioane ia le tua aurun tua au ngarua le company wa a le Union Steamship Company in New Zealand ma ia kapteni nai le wa fautasi manono ile ngate o le amanoa a ia o inai le taino le waalo a o fia fo Ioane le nea manoa e toe mawai so ta inga malona ainga na nga no o malona tupu anga e pēna tuua ia ai whatoa ono te sana o le toru masino le no fwai sa moa I lao o lea taui tu samare se fulu a afe ta la Amerika e te whainga paanga mari Universite o Samoa o le toru ma e ta lao wha maori ane ele toru o pingaru kisori ai lari te se paka lua ia fuso e awanoa pe a te taui mana tamperita ni te lingwaiki lo tona i whai umara mai asasau ai si leona tau o stasi e mana malo e fwoi mai ma wale awanoa fuso ali siompini o le Nolan o le tō lua le a fuso mo le fuso awanoa le WBO International fa pema le WBC Silver le sa manu ia pui White ma ia Lucas Browning ia mate o te sangreng o le pui o paka David Higgins ai whari ai o se ise mama o mai le fuso angora a oina to se ave na mosi o ina uo tangalu I sao mo le roino Anthony Joshua a po Deontay Wilder le David Harrison Peter Lange pa mafa fa Anthony Joshua o ia ave nei lana ngolano ia Dylan White e mana malo pe aftauna rupe sori ai la Richardson Parker o Parker malo fa ia o David Berry o tono nei Britania e sa ni nei mo le fuso anga mana o tu o ina I tona e le sa sau te meni sila but Joshua sa mana malo ia Parker ai la fuso anga mo ta fa io fuso lo lani ia aprilo te sanga nei Britania le sa mamuluai mo le fuso lo lani a Parker di WBO sa fali ai Parker ina o tu lo le Britania le sa no afi Ora ia sasa palaina ia White, pitai, o whare toso, e mana o ia White, ia paka ire ki yoti. O ni ngoro o ai tōru e New Zealand ta longo wha la wharia, e mō mia ta mai ki o na iai le sautonga, e tā o I whafo e o no lea mara wha tontonu ina whawha iaona. O na whaano lima taita ina I ta mai ki le vai mara wha aunga ngase. O le sulu black e ko Ioane, o le teino le ula au olurila no lulia New Zealand, the Black Ferns le se ka winiata, wala falia o ala to mai o ni tana tala fa professor sa atina ane, I tua fale o fale o ni tamaiti. Fale Ioane e mautua te tunga, o le tuure o tamaiti sa lote o le ta aromatina ai o la tu tomai o ni tamaiti. O I ta oa sa atina ane o tomai wini, I le aru e le fale o pase le pomo o usa matua atura, mai te maiti mangala mamalai ta alo ilo la tu vai ai imant in o se tulanga sa I ina e serika winyanto mai ta oi o na sa o tonga I ta oi po fela mai mana ai a oi titi sa so sonyai e atina e ilun tumai o fa nga ne ilungon malai o le to rola o fa se la fa la ulong o le vai o fa to sino le ai o ta o with picks e ko na yo ai o play back e fa lo tele na tumaiti e atina ala to mama e to la to I ta alo ia so umma e mo ta alo to lo ko pio na bu e po sa amara ki mafi mo lo pesi ti mani o to fu fa sala na nei e po le na alo pia o sta le te se furi ma fatala to le te la fu su a mai tendin e fa mo va to ai e no mai ta lo na le sa fai na handes ta lo mo le sopa la capi tala na na yaso manuela kano se iri maro le nei soi poia. That's news in Samoan from Aotearoa, New Zealand. This is Sayuri Mau for Radio New Zealand Pacific. Ia o le nasa o tau whaafonga le whaapoponga la tamai o tātou tala I meo stupu I vai whanua o Aotearoa. Ma whai o na au ina atu e ala I whiso ta inga wha ala leo a le Samoa TV talalasi ma le Samoa Radio Talaave ma le Radio New Zealand International na e whaafonga ma iai e le sunga I a se yuli o malau le iwi ia awa lava le toi au ina atu o a tātou talafou I vai whanua o Aukilani. Ia o lea ua se fulma le whanei minute o te aine le tu lai lua anga I atu le tātou taimi I le
I tu lai lua ia ona tau mawhai atu lea mo le tātou suia whasalalau le fionga ia ese Foleni mai Amaoli I Amerika Samoa ia ona whaawawai lea o le tātou polokalame e pei ona masani ai. Lea ua mafuta mai foi nisi o tātou paanga masani le tausala ia ana tele pasi fesolai afuwai whatalo whatu I le isi foi lea tātou suia whasalalau le tausala ia Candy for foi vau ese ia o lo mafuta mai ia I Melepone. I le ngata foi lea whatalo whatu I le sunga ia Nems Terry Jr. Ia le fo ua mafuta mai I le nei foi tu la o le tātou polokalame le sunga ia whatatoo ia ngā kamai e o a koe o mai. Ia whataitele sepa I o apo lea ua taunu mai o alofaanga ia saunua mai le sunga ia sepa e momoli atu na alofaanga ia e isi o na uso le awhionga le whalitua ia pailalo I o apo tu ia o lo ua whapena o na mafuta mai e foi I le nei waitau I nei Aotearoa ia actually to lalo sepa le au mai alofaanga sending my love and congrats to my little sister pailalo for becoming a granny ia ngala ta ua tele le vaenga le ole avea ma tina matua ma ia ole ta ule na e tau fasa moa ne le grandma ma le grandpa ole tina matua ia matama matua ia ole vi inga te tau ona fa fo I le atua ia ua maua fo I ma ua o fo I le nala asanga o le soifuanga ia ua avea I matina matama ma tutua lo lua soifua ia ina ua whaamanuia fo I le atua I whanau ia ma le mafutanga I le nei vai taimi whatalo whatu fo I le sunga ia me le sete ve lio ia o lea mafuta mai le tātou sui lea mai Canberra I oi Australia ia ma lo whaftaitele toa tele lava na ia tātou pa anga o lo mafuta mai I Australia ia le ngata I lea pe fo na iai nisi a tātou pa anga o lo mafuta mai Alaska ia o California ia o whela vasa vai panoa le ngata fo I lea o New Zealand nei I tua atu au kilani ia o lo mafuta mai ai le toa tele o si o tātou tunu ia pe o le musika lava le mea e fia whafafonga mai ai le tātou tunu ia one day at a time awal so ona whai o tele wha lave lave tutupu ia whai mai kota listo ina ai la mura waso ia le ngā
Linda Randall ma le tātou pese le nā one day at a time. Ioi, e mā nei a fo le pese. Ia mā fau iei au le so ona nau tele. Le anga ua tele whaafita au li ma whaalawe. Ia ai take it one at a time. O te manatua o loo whiangai nei whanau ma whainga malo longa mai ia o onga. Ia au te taritonu foi. O iei foi ni nei whanau ni tātou whanau o lo whapena. Ia ona maua le fulu. Whatalo whatu I le awhionga ia Tangaloa Joseph Afa le o mafuta mai. Ia mafuta mai foi le isi lea tātou sui whasalalau le tātou ala leo I mai Sydney I Ausitalia. Ma lo whaftai tele mo le mafuta mai le awhionga Tangaloa Joseph. Ia I le tātou polo kalame foi le nei e fiafi o manatu lea. O lea e whai malolonga ia nai o tō walo ma whanau. A whai o iai ni whanau o loo whiangai mani mai. Ia, lena, o le tūlanga le nātam vai fo lea ia tā mai le vai aso lea. Ia pe au lia atu vai aso lea. Ia alaua manuia le mai nai whiangai ma oe atamaiti. Ia le pesela le nei, mo moli atua ia lo whaanga o le tātou por kalame le nei au li mo o tō le whanau o loo whiangai o tō ma mai o le tino. Ioe, tō anga e maua le malo lo, ioe malo lo lei. Ia inu le fuala au. Ia mawhai ia le whatanunga le nai whai atu le fōmai. Ia uma le leise vai la au na abatu a walo lo ngase. Ia e awa lo whatu aila I se utama ia hope o lo whaiangai fo ia mamai I le nei taimi. Wa le alu skenge le a onga whataitai. Ia makuala vea ili fulu. Ia o tōl whanau uma o lo whaiangai mamai ma mawhai ngā malolonga. Ia le peselingi mo tau. Just look at me and you. Oh, we can change the way we are. Power lives inside our hearts. We can be anything we wanna be. Yeah, if coal can turn to diamonds and sand can turn to gold, if one can turn to a butterfly, then love can turn the world.
Love Can Turn the World. Yeah, from the African Children's Choir. Ia tuina atu a wale mawhauwhau atu ia te o tōu le whanau o lo whia ngai mai o le tino. Ia a o whia ngai pia o tōu ma whai ngā mālonga. Ia lea la o matafo ina tau nuu mai a tātou pese moli manao. Lea o tau nuu mai le pese a le sunga ia Semeli Ngafa Savusa. Ia sau noa mai e vatu le pese le nei. Mo moli atu ai o nā lo whaanga. Ia ile au kamai ka ilali. Ia ngā ile au tamai ta ilai whainga luenga mai ile Sky TV. Ia le nās whai mai so mai te tonu. Ia le au tamai ta i umalena. Sau noa mai le sunga ia Semeli Ngafa. Ia le pesele nei mo o tau. Au whea ngai o tau mga luenga. Ia whai le mo.
We are back to work, Templeton. Hello. tai ua lilia ia lena fa wa wat pe tato musika ia a of pe na na fia ngai pe lo tato tunu ia ma fe au manga luenga ma sani o le ua toe luas fulu ma le 2 minuto na tale o le tu la e tolu ia a lena ia li fa moi tu ina tu sina tala popo ia a wa le fia ngai ia o alo ma fa nau ia ma ho to malolonga ia pe fo na fa yatu o fa longo mai lesi taimi o le neiva yaso ma le yaso nte nei yo e walu watu ai singa ed fa pe so le fa ki nga ulongi ga mai ki fa le so le
ia ai va yo to tamati ia se yo nata le fai e le o le fatinga ulu o to o le fia mau sina mea vo ile e fa a alu ia le songa o le mafau ia au fa la so nga fa songa ina lo mafau nga ile i ta alonga vo ina lai awa ta sina mea lai no file mo i ta to no le fale ia o ta alonga o se mele le tele ia ai ta tau ona ia le limiti awane i aso atua ia o e no fo le nata alonga va ai sina mea o nga vo ile me sala le tusi io e tele atus tus fai tau to anga fai tau tusi awa o le kile na ia to your studies male and success io to anga fai tau tusi ia fai wa e fai lau tusi fa pa lani wa umalo fai tau ia susu e anel tus pa ia le nale io ngai laka ko ia o mar tus pa ia io e fai wa lava na fai tau tus pa langi ia susu e lo la io le tus pa ia fai tau sina tala mai tus pa ia por tus pese fo ia mana ia fo ilo tilo ia tus pese ia le o ia ai nai po ia fe au level out wa tama matua matina matua ia ai fai fo mo sta io e sa o le ka ko ed ia au le songa fatinga ulu tato afia ngai mamalo longa ia tama matua matina matua ia ai to anga fai fe au tama matina matua tama matua wa ai fe le onga ia ke le ho tai me ta lu le onga spend low time il fale onga ia sau fo le fale wo vai ia le ai se fe au e fai mo tama matua matua ai a malo lolo ia ma nai alo ma wo tai me fai se fe au ia ma fa alongo to ia tama matua tingi lau masina ma le tato pese ma le tato tala lea ia awale pisa se fai aku sinka ko fa ngongo se fai ili na re fa ngo pe tingi lau masina sai ai sa vau se li ron suafo tingi lau malona falitu o sina sai ai iuta e mamao il vau matua se mea sa no foai se sau ai te mai tai ma oia lea sa fau e fia fai tane i a tingi lau no se tasi asu walu tingi lau e alo atu ai sau loa le nei sau ai te mai tai ma ua fai mai i a sina o whaamuli i lola ua fale sina o fea o iai le li tingi lau o tali atu sina o lo alo atu fai mai le nei sau ai te mai tai malie no loto sau ta fai palo tali atu sina o le lei o le ala sau palo fai mai le sau ai ta tau sai tali atu sina e whape fea le na mea o le tau sai e au mai fala ma se maia ona e ta oto lea ai o sai fala whaatasi ma oe tali atu sina ua lei a faila o le a o langona o le a o mole ia ua o fai atu te tara fai mai sau ai ua lei e whapena na fai ai o le a o mua na anuatu lea o le sau ai fine ua ta otu a ua whaasanga sina ua sai pei o le taui ua langona e le sau ai o le a mole ona wala aua e le a sina whaamole o le a o mole ona uma lea a ua aluatu sina ua ta otu a ua sai e le sau ai wala au atu sina whaamole o le a o mole tali atu le sau ai le whaina ma ua sai pea ua le mawhai ai se tasi mea ua avea ua pei lava o le taui o ina ua
Tauifo le alofanga tingilau vala au atu sina tingilau fa mole mole se avatu le taui le nei e tia i le moana tali mai tingilau o le ale na taui o le taui o mea o lea o ngā na alua i leo le vaalo tingilau o momoli i le moana ma ua lafo o tia ai le iloa tingilau o sina lea lona faletua a ua liliu le sau ai ua pei lava o fōlinga o sina ua sese ai tingilau fai lava ai o sina a le ai o le sau ai ua tafea le taui o sina lea ua tafea i le moana ma ua tauane iai ia feai ua latou ati le taui ona au ai le o sina i le moana ma ua tau ai i se nuu tufua o le nuu lea o lo iai le li'i o lona suafa o tala ua aluane tala ua ave sina ma ua lanonofu a o sina o lo'o mai ua o'o i le aso ua fanau ai sina o le masaga o tama e to'olua ua fa'aigoa le tasi o filo ae fa'aigoa le tasi o fala ua nonofo tama ma sina ma fala ua leva aso ua o'o ina matutua fai atu le tama matua i le tama laititi fala alu e sauni se suavai ma pu'e mai se pua'a e faia'i se tātāunga tāo tāau momoe i le nu'u o tingilau ua o'o loa tama ua o'o i le pō malama le tāeao ua avavaga taupou e to'olua o le nu'u o tingilau ua fa'apea i le tele o aso ona ita ai lea o le nu'u ma ua faia le latou fono ua faia le latou fono ma ua maua le iunga ua toe o mai ta fa'apea i le tele o aso lea e fa'ao'o i ai le fa'alavelave ua toe o a'e tama i le tasi pō ona tapu'e ai lea i le nu'u ua saisai tama ma ua pusa lesu avai o le a lafo i ai tama ona tangi ai lea o le tama matua fa'agongo a tangi saulea i tunga i le tia sinai ua saisai tia sau tingilau molia i le tai talatala inai a feai tafetafea i le nutu tai e ai maua nei o filo mafala e sui ai ulana ai tama tingilau faula mai lau salai fa'apele o tingilau aua le pisa se i o tatou fa'alogologo lea ua fai mai o lo'o i ai sina i le nu'u tutai ia se i o tatou fa'alogologo lelei toe tagi le tama laititi sau lea i tumai le tia sinai ua saisai tia sau tingilau molia i le tai talatala inai a feai tafetafea i le nutu tai e ai maua nei o filo mafala e sui ai ulana ai tama tingilau faula mai lau salai fa'apea lea o tingilau au o maia e sili o nao nisi se to'olua se iasi le nu'u tutai o sina o lo ta'ua mai o lo iai
ia ua o tangata e to'olua ua leo i tai i le nuu a ua tau fituli i leisi i tu ua o ona fai ai leo le latonu tafo'ia i nei ae a fai lava o le a vela le au pu'a vatu le paia ia o te mana o lava au o sia uioi o sia o fatafata ai fai mai leisi o te mana o lava au o sia ulu manai au mata wale o i tai le awali a ua fo'i mai le mea e tau o le laurala ma le la tau pulenga lea ua faia ia fo'i mai lo le awali ua fai mai tingi lau ele ai e pepelo le awali ia tangi lo le tamamatua whangongo a tangi o i se mea lava a leanga ua tau ngā lava i le fo'i mai le laulala o whea ni tangata ua whasoa mata o la ui o mala o fatafata o sia ulu manai a o mata tingi lau whaola mai lau sala e whapea leo tingi lau oi se panga se whanongolongo le lei po le ale tangi ia whangongo a tangi ua toe tangi le tamalai titi o i se panga se mea ina aleanga ua tau na lama i le fo'i mai le laulala whea ni tangata ua whaasoa mata o la ui o ma lau fatafata o sia ulu manai au mata tingi lau whaola mai lau sala e whapele o tingi lau au panga ia ole a ualuia e asi le nututai walu tingi lau o si ili vaalo o na alu loa lea alu atu o lo iai sina ili nututai fai atu leo tingi lau sina o le ale ni mea mali ia lo finangalo tao o lea ua o se o na o mai lole iuta o le whaalavelave na saunia mo sina mo toe lafo iai le tamaitai a mi o le anga malana whanau o le whangongo lea ua uma ia tofi le ulu maafanga ai se tasi e whaamatala tofi le talo manua ai se tasi e whauma ia lena le tātou tala ia tingi lau ia masina ma nei le tala nei toi whangu mai ei aso ala o aso lau te manatua ia si your grandmother my dad's mother i Malie mato wola e asi ia tamam tina matua i le whanga i oi nganga ifo i maunga i le whanga ia ona o lai le afiafi wa uma fo i vane le whaafonga le tunu uma la ia vai aingo le afiafi ia o masani ai ia le toa tele o tātou mātua ia ona tala tuloa lea ta pena tō whanga o la ua ia uma loa la na whaife au le po ia na tala tuloa la ili lea whaile tala ia mama se i whai mai statou whangongo ia o te manatua la whaile whangongo le lo matua le tinale o se utama e whapea le whainga e alu whangongo ia whamai a la pese le whangongo o ai ta whaalongo fo i upo pese e whetau i le le ma le whangongo lai whai ai ese fo le matango fia fo i o nei tu maanga sa whapea nao na whai ia i le taimi fo i o i Samoa ia e le maua e nai o tātou whanau i o tō walonga whanau soifua e nei New Zealand ia ai ma nei anai tala pupu ia whai o whanongo longo mai ei o tō whanau ia ma nei whai lei o fasili a tamama tina ai ei se wahai ngol tala
o e noting ai lano ia faile o le fasili a tamam tina ai e sele ma nei o le pese mainga ia o le tatou whangongo le nei fo ia wa uli ia tamaiti ia le nei saunga le mula o tau whana o longa ia le young lovers ma le tatou pese le na tamaiti la iti ia lena o le tatou pesena mai le young lovers. Ia la wha umatu ai le tatou whangongo foi ia o le nei e fiafi. Lea o mafuta mai foi nisi vaenga o le tatou atunuu ia whatalo whatu le sunga ia alofa Leota Saipele o loo mafuta mai i Sydney i Ausitalia. Ia whapena foi whawhelo i atu i le tatou paanga masani foi le sunga ia whaafou Tip Lady ia lea mafuta mai i New Plymouth. Ma lo whafteitele ia mo le mafuta mai le tatou porkalame o le whangongo mo nai whanau o loo whiangai ia ma whainga malonga. O u tau atu le isi a tātou tala tustusia le a whanua noa i o loo mawhauwhau i le whaitau atu le tala tustusia. Ia ewi lava ina ua matua telele so i fuol tina lea ia a lea la whai atu pia le tala. O nei whiangai fo i ma tala whiangai le mo tātou whanau. Iwe, le la wha ma mawhatua tātou whanau o lo whiangai ma whainga malolonga. O leo te tau atu i le tala tustusia o se tamaitai o au whika atua ia o le tina o le tamaitai lea e valus fulma le lima o le tausanga o le tausanga tonua leo se o tina i leo a valus fulma le lima o na tausanga au tilo atu lai le tala lea a US woman whai mai wa nofo ma fasi lo na tina e valus fulma le lima o na tausanga fasi ua fasi na ua o lava ina umaliu e le tina. O le mafuaanga o le fasi e le tamaitai lea o Gabriela Pereiro e limas fulma le tolu na tausanga i au fika aku fo ila ia e matua la titi a steine le ia te au ia o tilo atu la ia mal whanua noa ia o le mafuaanga ua fasi ai e le tamaitai lea o Gabriela ia se ona tina e valus fulma le lima o na tausanga ona ua le iai ia Gabriela i totonu o le wili fo i le whai e tamama tina. Ia le na, e le o iai la le ingoa o le tamaitai le o Gabriela pa na whawheno na mawaina.
ia saulo malona mai a io e fa mai o la ia singa siblings receiving ia le inheritance le pe a fa pe o le me e tupu i le tina a o leo o tilo atu ia ele o yelo na ingo ia ona le saule se itala no file mu si ona tina ia ma mau ai se la tala mon mau ai fo i malona malama po le alma fu anga ua le yailo na ingoa e to tonu o le wili lea ia awana o le saula voltaine o Gabriella ia fatau nuu lolo na mai a e si ona tua e valus funu ma le lima ona tausanga ia fasi ina ua o atu le fale mai ia ua le mawhai lava ona iai se fesoaswani ona ua tu ngā matau ngā ia manua o le tina ia ona o le fasinga lea e le tamaitai lea polo na po siana tama iwe ia o le mela ia mana ia foi whawhautuanga ina i o tātou mātua ia ua le tasi ha foi le nā lea mea ua tele le mana malama ona i uto walo mawhanau i le tūlanga whapea ia ona iai foi leo o le tua inga mele pe iwe pe loto vale pe ua le fia iwe pe ai se a ua whasafua ai ia le wili lea i isi uso ma isi tua ngane po tua whawhine foi ia ai misi a koka ika ngā la a whapea la o iese mea whapea na ina nei te ua mai tau ane muli ia aua e te mai a iwe ma aua e te ita ia na e latu le ua whataunu ia se wa aila le mea le ua o iai ia ai no e watu le leita mai tai lea tala noa ia whailfasili mama ia wa ule ua utau ane whapea i le mea lea pe ai se a ua whai ai whapea iwe o lona winga e te lea lo whai a te au i mea umana whai atu ai fo a o le fasi la le ua fasi ai talo whai ia au tilo atu pe ona ua whai atu whanoa noa lo ma whau ila whai tau o le tausanga tonua leo se o tina le ua iai ia a whapea la o ule ua tupu le neito ai ngalangona ina ua o maua se mea whapea ia sile ai pea vane le whaafonga le tunu o lau whai unga sile pea uko e ola whai atu ai fo ua le ua maliu tina ila na fasi ia o whea lali me to mai mauele le soifua le alii ia ala ua maliu le tina e tusa malana lima te ia ona o le nei lava whaatau waa o le mafuaanga ai e alu watu whai le leila o fesili ia no fo i lalo tala noa file mu ia a tonu fo i iei se mafuaanga ua le iei tu ua i tina ia le ngō sia fo i ata maitai ia i tu tonu o le wili lea ia au le fautuanga la mo tātou awa e ientu langa fo i lea e vave i o le ita ia ai so se tu ai ngā mata upua whai ngata whai ngō fie feo lolo o le lavalo na malo si anga o le sinia o le nofo i lalo ma fau ia ona alu loa lea e wa aile tangata lea e iona e iei le whaafitauli lea po le me te manao ai ion whatala nua lea ihoe te tonu mai lai lau tala ese foi mafuanga. Find out the reason. There's always a reason behind anything you do. Ioi. Ia ma wal mafuanga. Ia na e nofo leo o e mawhaawasenga. Ai whaawasenga tu ele mānaia. Ko e aru koe kalangoa. Ioi, au ki whai ese mea lei. To e aru to e whaatala noa. Ai whaawasenga tu e whitaui. Ia malelei. Le whai unga le tangata o laen na whai iai. Ia, una malia le o lau finangalo, una malia le o lau loto. Ia, ai whaile mea ua o iai whaatasi ai, ma lou malama. Ia ai a whai e te alu e whaatau nuu, se fuafuanga whaapea, i lunga o lau wita. Ia, o le tūlanga la lea, ua le ai se mātango fie, ua o lea ua, i ua ile soifua o le tina. Ia, ona o le whautauta be considerable nofo i lalo ma consider le mafuaanga. Ia matalatala noa ia ona maua i leo le fesoasoani e se mea ua le tusa malau whaalongo, malau maitau, ia malau i lofo. O to inga mea whai whapea e tupu fo i tonu whai whainga luenga. I hoi,
a fa pe fo ye se me tele malena o fa longo mai po le lua e pe tolu va ya sona ye fo amin aso na o mai tawina i fo se tu singa fa pe na o tu langa le o tau mafai o tangata e ona ia fale whainga luenga e whaini au wala e whaatupu ai le fia o tangata whainga luenga ia e whape nā fo whaini au wala e whaatupula ia le fia o tangata whainga luenga ina ia awane in whaafita au li whapea ia e tutusa fo ia i tono ainga o tātou ainga Samoa ia o lau mai tau a tu ulo le ainga potopoto ia wa iei matai o la tau nai whaafueina o tātou ainga poto i le tūlanga fo i lea i le nofo whealawhani. Ia ta tonu lo o lo lava loto i whale. Ia o na iai lo leo ta mama tina. Ia o la ua ia e tausia le while mō ia ma le nofo whealawhani o whanau. Ai o fautuanga na ona e esele nei atu nuu tātou te au mawai ia mai se foi o nisi atu nuu e ese mai Samoa e se foi le lifestyle. Fai mai o mai tātou nei, ia, tama fai tātou e wha ma sani le lifestyle o le atu nuu o lo e ala ma papa awai. Ia ona tama fai le ina ia wha talawhea ngai ma le soifuanga fo i o tātou i Samoa. Ia ai o lau mai tau, ia le nā, o le tala noa lava e whai ai, o le tala noa whaali langona, whaali manatu, ia ona sualau pule lea. Ia, e lua me o iai, ioi, e lua me o iai o lou le talia ina ma lou le fia, ia, po o lou talia ina ma lou malama le lei. O leisi foi fautuanga, ia, go with an open mind. Pe o le tasi ana, vaenga e te whaalongo soo iai, ini tu ai ngā mea whapia nei. Ia, alu ma le malama, ia malama lou langona ma lou manatu. Ia, e whaatusa fo ila i le langona o le tangata le nai te lua whaasoa, ina ia whaingo fia ona e malama i le mafua anga. Pei fo ila ona maua mai. Ia, talo whai li tina. Ia, lea ua o mailo na soifua po uai fo i ma le soifua tina. Ia ona o le mae ai le malama ai a malama. Ia ona whaingo fia fo i lea o se mata opu. Ia, ta fia i loa bai le Tipi College. Wha uma tuai fo i le nā whaasoa i le nei ati aku. Oh,
le tātou pese mai le Fifi College, ia whai iwa tuai fo i le tātou whaasoa, i le nei awa uli o lo tau mawhai pēr, ina ia maua atu sa tātou whesota inga, ia ma le tātou sui a whaasala lau le fionga ia ese fo leni o lo whapēnao na mafuta mai i Amooli, i Amerika Samoa, ia a tonu lava e maua staimi, a o le i whai uina le tātou porokalami i le nei aso, ia mawhai o na maua tuai se tātou whailua inga, ia ma le tau sala ia ese, ia ona maua fo i leo se isi a tātou talafou, ia mai Amooli i Amerika Samoa. Ia le umafuta mai le sunga ia Matafua Purcell, ia le ngata fo i leo le sunga ia Lei Fitu, ia whawhailua it's fo i le sunga ia Philip Junior Fido, ia ai le ngata i lea o le sunga ia John Passy, ma lo whawhatai le lava le mafuta mai si o tātou tunuu, ia ai mai se foi o le tausala ia whaafou tip lady lea ua mafuta mai all the way from New Plymouth i oi ia le nā o le anso le nei o leu teilua ia o lae whatau nuu ai ia ni whaipoiponga i le manumanu leo le mamona i Hamilton ia e le tasi e le lua masalo po le wha i le 5 whaipoiponga lai whangaso loa i le manumanu lea le ekalesia mamona i le nei aso ia one of those weddings is basically my cousin le tamaitai o Piranese sabe aso i Tawhiti ia all the way from Samataitai and all the way from Whaleali Satalo Whalealili I think le isia la whanga o le tamaitai lea ia o le nā ua whatau nui nā ilo la aso fia i le aso i le whaipoiponga ia mai alena ia ona toe anga i mai lole i au kilani nei ia ma whai aisi na tamai whailua inga ma ainga ia i le afiafi nei ia o whapena fo i nisi vaenga o lo whapena ona whatau nui nai fo i le nei aso ia loutou whamoe moe ala i le whaipoiponga ia iai le alofa maleanga le leo le atua whatau nuu manui au tō aso fia le nei aso ia maua fo i le fia ia te o tō uma ia mai se fo i o le tautua ia ma le sosoani fo ia inga uma ia ina ia mātango fia o tō waso ia le pesela nei mai a paunga tai longo i pule whai mai ka fia susu e alo ufi maka ia le nā e au alo whātuai la le tātou porokalame ia i le nei au uli mo o tau ia o tu whātasia i le whae koiponga whātalo whātuai fo ila i le tausala le te la fionga ia Cecilia Ngango tu inga mala ia le foi ua mafuta mai le nei tu la ia le pese nei mo o tau manui o tau waso fia sala fo ia mai na fai ai o fa pena mafuta mai ta lo fa
unga tai longo I pula mele tātou pesa na e fia susu e fo I ka alo o e fi mata. Ia le na wa mea na lau whai vaenga le a. Ia susu e lo le o fi mata ia. Ma whai loa I loa ina ua. Ma ea ona whai sau ninga I ma whapa ia ina I lātou e o tu whatasia. Ia ele whai poiponga I le nei aso. Ia manu ia li o tau ainga fo. Ia le o mafuta mai foi le to tele si tātou tunu whatalo whatu ia I lātou. O e whatu ama ua mai le tātou polo kalame I lunga le tātou ala leo le Samoa Radio tala ave. Ia ma le TV tala lasi le nei foi tu la ina ua sa fulu ma le valu minute. Ia ua te ai nei le tu la e tolu. Ia au le whaafeiro ai mai le sunga ia Rosa. Ia ma saunoa mai ua sa fulu ma le 5 minute o te ai nei tu la e valu I le aso lulu. Ia salo Amerika I se vaengo Amerika. Ia le ai mafuta mai ai le tausala ia Rosa. I le tātou polo kalame le nei fiafi. Ia o le musika, wa na wa mata o na tauwha I wiu whi au mga luenga. Ia o le nei fo iaso. Rosa, kalau mafuta mai I Kanata, ya talofa. Rosa mafuta mai Canada, dor mafuta mai. Patalo le sungai Mary C. Fanati and Vaiwanga. Ia po mafuta mai. Kapsa tele mafuta mai le taimi.
ia le na ma na ia musika ia wa fo i le fenga ia o le tatu tunu i so lava se vai pano le lololangi o lo fa pe nao na ma ua mai le au nanga fa tau va le tatu ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi i le nei fo ia so ina o los ful ma le fa minute ia o te nei le tu lai tolu ia o leo le a fa nga solo te pe tatu musika ia eva mai esi o tatu tunu e pe ona maua ia ma futa mai fo i le tau sala ia rosa mai i kanata ia mai se fo i onisi o tatu pa anga o lo ma futa mai Australia ia o Amerika tele yo o le tatu tunu o lo fa pe nao na ala i atu nu o mamau ia le leila na o fa pe o le atatu a mata mai lai pe se lo fa anga o le tātou kurkalame momoli atu mo o tau o lo mafuta mai i lunga o le tātou apio whailoa inga ia po o le apio mafutanga ia iso se vaenga o le lalolangi ia mo o tau mai Canada ia mai se o le tausala ia rosam le mafutanga o lo mafuta mai ai ia le pesele nei mo o tau kako i kama ia soala ele yengi music instruments i hoe o le whalaeta ea ma leo mata mo fie o tausala mali ia sili ana teki Tato wasiasi atu ya tato paanga lo mafuta mai so se vaenga Australia ya le pesele ni moto ya wana babai ai ngole holy
na o pese o le moi ia fa feo malulu ia vai o ese ula ua uma ko akumulo lo fai ake oe au ke leo mamara mai ake oe po e lo fai ake au ese ane wa tina ka e ala no fai e lea whamtalanga no tawatina e ta aina inuma nime alha o kako kua ko la somnato ita inga po fea fa ia il ne mungala yo e wa na o ai fo ia le ma ma me a mufi fa ni ko te no ma ai ni ko fa ma no ma fa na ai mai se ta to tua yo wa ni fo la ken bu fa ia ni so fua ana yo ka ko tua ia ai mai se ia se sa scamalea io le stavo fatti fracassi ole ala tono taua ole tono taua tatero ilo wai pela mo fo fai ia alo lo wai ni ka ke o ia ngo mai lua o lo wai ia mo lo wai ia ma ai ngo ka mai ola ke ia wai ngo ka mai ki le fa kwa kango ia te ama wai ka mai ki amo no ka mai ki ka o le ai ngo ka mai ki ko ka ai ma ia foi sia fica pe ava pe tau nu le fa mo mo a fa ia ma no fa pe ni no mo ai ia ma lolipo fa tailo fio male mo tamai fa tai fa fo o kama ia o ma ai sa wa ia le ko ke le au mo le fa solo ia wa so Jason malo Jason mo tamai ele está se alinhando olha aí calma né olha no mais olha mais o marca o aí olha agora corre ya aí tem grande e olha a toita mais se precisa fa Elia olha agora fa ele tá usi mas isso lá faz aí se isto faz ia ngala le tatou fale ai tu mai le sunga ia e kilo ale fe me vai ngale ki mai ana ia Jesse va pe kilo okay ia le watu ia le tatou pese fatu le sunga ia Jason Isaiah ia le o sau no mai se tama pese vai anga nge makwa uli malua no lima oli oi lima mai lua ia malo fa tele fa fo ia pese la nei pe mon mana mai ai le sunga ia Jason Isaiah ia fa mai se kau fa ko ange le fia eu ia se meu kau ko ia le o mawa i Kamu ye bang o mga laising ke mga mana Sai Jason ya lunga lo sai kau dulu lunch na sampai oi Rap na uli manuali ito may kemo awa sa kapayan ako Suesuya manomay
Makuha uli malu kaya. Seki Jace. Fakara si Molly Jace. Okay. Sorry. Ito sa kaya. Ia lana tango li mai lua ia i manua le tai tai le ia wa le was tof fa koi fo ia o kwa le ka e ao as farai le sko ngai mo kwa mau ala lima a lua o te lua fa tau ia fa passing o lima wai e se tu no ia tau te ia ma vai an pa lua o lima ia o furso ngau mau longa ao e ka fa nga ia ia le tato PCP o no mol mana o mai ia le tau sala ia fa full tip lady all the way from New Plymouth. Ya, le fale na ya moa. Ya, wala ba le mafutanga si tato. Tuno ile ne ya.
Lea ka ko soki ai e lelo no sunga I ngala. Lea ole loi mata ole fia. Yo. Yo. Lalu main ni Plymouth. Yo. Nawe. Lalu main. Cai. Pepe kalah ay ngani po. Lapo mani. Yeah, welcome Jason. Manila na if you happy. Yo. Sala ya fa tip lady ya male e vai vanga male maftanga lo fa pena na mafuta mai ai e new na bo wai fia la upangan wen la upakan ke falang ya ma lo ngan we se ta tu no Pacifica,
foi. Ya, manuia foi que é uma luenga tutorial me yaso. Musika la Verona y Mayana Piapi. Ya, mama mega beba de lunch. Yo. Adri hai.
ia lena o fa'afiafiaga lava auā ia le taufai uiuina ia o fe'au magaluega o lo'o feagai ma outou i lenei fo'i aso e fa'atalofa atu ma fa'afeiloai atu i le tausala iā le sina lologa lea ua mafuta mai ia faapena fo'i le tausala iā alofa solomona fa'afitaitele mo le mafuta mai i le tatou polokalame ina ua toe 5 minute ia ona tā leo le itulā e fa'alonoiga toe tasi le itulā o le tatou mafutaga ia ona tatou taumavae fo'i lea i lenei aso ia ae o lo'o fa'apena ona fa'agasolo mai pea ia le ʻaufaigaluega ua lava polokalame masani i lenei fo'i afiafi fa'atalofa atu i le suga iā niko gago ia lea ua mafuta mai i o musika i hoe tau fa'ato'ato'a lemua e ai fa'ai'uga o fe'au magaluega yo Talise Mikaele ma le fa'afiafiaga ia se'e mai la ia le tausala Samoa ia ai Juliane ia ni manai o lenei afiafi yo actually this one is better yo yang awal kok sawa Lofa, Marol mafuta mai. Yo. Kiki, asa ora Julia Kepi. Aursela.
Felice Mikaele ma le tātou pesale na ua ulu fia lo a ao. Ia, pe o le musika waru atu, o sa ango le wa uli. Ia, na fuku kofia fia le la tafa, a watu atele o tātou. Ia, pe e tālo le whama nava, le fia ngai ai mga luenga. Ia, a o lea ua o maila le tātou whaafiafianga fo i ma le tātou mawhatanga i nei teimi. O lea ua iai fo inisi o tātou pa anga whatu a mawhuta mai. Ia, pe o le tausala ia lofa, ma le tausala ia le sina, ia me se fole sunga ia Niko Ngango, o lo whape nao na mawhuta mai, whape na fo i le tausala ia whaafotip lady, ia, ma le whaletua ia Bailalo, ia o lo whape nao na mawhuta mai le tātou Porokalame. Ia o le pesele nei, mo moli whape toa tuai, o ua lo whaanga, ia mo sia ua whape pele ia le sina, lo longa o lo mo mawhuta mai, ia ma lo lava le ono sai le whianga ia im au mga luenga le puni a la waa, ia ma le tātou whaafiafianga le nei i pese sui fefi loi, ia wa lava le mawhuta mai se tātou tino, ia ai mai se foi la toto a maua mai le tātou ala leo i le nei na whaafiafi. Fatalafati tausala ya hana saba inaya, talofa sister, ma lore mawhuta mai. Ya, awalo fatu fo imo oile tausala hana, ya, ele nei fo imo sika mata mo fie, ya, ai mai se, alofa anga mo ole tina, ya, olofea ngai ma ngasa ole tino, ya, alofa ngia ele atua ya, tue fafo ile malosi, ya, male soi fua minuia. Fatalo fatu fo ile suga ya maka sio akusanga, whaafitai mo le mawhuta mai, o le musika lama le nei, mo tau uma.
tātou whaafianga umile nai pesa sui whiwhiloi ia e pei ona sau tau whaafonga mai iai i le tātou punianga waa ia momoli atuai alo whaanga o le tātou polo kalame ia mo si o tātou tunu o lo ua whaapenau na mafuta mai ia e maise o le manawa ai o ngā luenga i le nei fo i e fiafi ina ua se fulu ma le 2 minute ia ua te ai nei le tu lai wha ia o nei fautuanga la iti a o ua manawa ngā luenga ma tā pena ianga i mai maota malawa ia lava lo sa i lungo le awala fai mai foi le mau ia e pui lo saunga le mo ia ai ono tupu se faafita auli mani fa lave lave ia pe aso ona sawa i lungo le ala le na ua amata na tā pena e foi mai ainga ina ua mai afe au mga luenga ia le alofa ma le anga le lei ta ina mai o tō e lo tātou ma tai sili ia i lungo le ala po lungo le train po le ala vali tu ai ngā awala le nai te saunia e te angai mai ai le fale na o mana mga luenga ia po sa vali vo oka ma ngai o na mero sa vali io e ka fe ia po sa vali mai fo i le fale ia po fai malanga mai i lungo lo sa ia po lungo fo i le train ia mau le matala ioi wai le loa lava me tupu ia le fo i pe fatimu mai le afi ia ina ne i a faina i le mase e se e o le awala ia ai le leile matala le lei ia ona mau ai fo i le tu file mu ia manga ia tuai i ainga o lo o fatali mai ai tamamti na matua ia mai se ona i fa nau i le fai ngā malolonga o le nei tuanga lea ua sa fulma le 5 minuto o te ai nei tu lai fa ia ai o te toe fia manatua pea ia sio mātou ainga i sa mata i tai sa vai ia i le nei aso whaapitoa ia o lo o mātou toe mānatu natuai sio mātou tina tausi ia le afionga ia ilinga noa wa lele to mata afamasanga ia malona a talanga teu i le aso ia ua atoa ia ili tausanga talua na mātou tau mawai atu i sio mātou tina whaapele ina ia o le toi utaia fo i leo sio mātou a inga sai ai ia a o lea ua mātou vala e ala i le vala aupa ia lo tātou matai sili ia i pea le wha mawhana whananga o lea nganga o lea tua i o tātou a inga oma sala lau i so sei tu o le kelope ia o i lātou ua mawhai o na awa i atu i Samoa ia mo le whaatinoina fo i o lea wha moe ia malo lava le tau atai ia te o tō malo fo i le loto a inga ia ua mawhai ai ona whaavanoa o tō taimi ia ui fo i ona ua le talawhia ngai mafuafuanga ia i mātou manisi ia ono nisi fo i o fuafuanga ia ai talitonu le manatu o lo ua whaataunu uina ma le manuia le wha moe e pei ona o tō mafutai ia isi o tātou a inga pele i sa mataitai i savai ia manuia lava le nei aso mo na fuafuanga uma ia le pesa le nei tina mātou te manatua i pea oe ia mau ngā luenga le lei o au fautuanga o lautou singa ia i mātou all your grandchildren ia o mātou mo o ngā lofa nei mo oe ia iai le talitonunga o lo ua e mafuta pea ma lo tātou matai ia e lona i tūtau matau a maise o le parataiso ia i le mea o tau i le mea o manatunatu matue tō manatu ai ina ia mawhai ona tau nuu atu iai pe ao ina wala au mailo tātou matai sili ia manuia fuafuanga uma si mātou a inga ia manisi foi o tātou a inga sa mo lo whapena ona tā lama futanga ona o le maliu male oti ia i nai mātua ia mai se foi o stinai pe ona o whaasoa atu ai le taimi ua mua i le tūlanga lea ia va ai le leina i o tōtua ia na i o tātou tua sina i tinam ta mātua ina ia le leile tausinga ina ia umi pea lo lātou soifua ia le pesa le nei e au alofa whaapitoa atu ai le polokalame ia i le mafutanga le nei au aulia mai se o le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi ia mōsio mātou a inga i Samoa Samata i le whianga iai ma le talanga teu o nena ia le fionga ia ilinga noa va lele tō mata awhamsanga i le nei yaso wa amasama le tātou pesele na tina e pele lava oi
pia momoli atu ai fo ilano fa angole tato por kalame ia e le tina o Kaylin Mahana i Australia ia o lo fa pena na fa otolia i mai o le tino. Sama le tātou pesele nā tīna e pele lava oe ia pei ona whapena ona tui nātu e au alofa atuai ia mō sio mātou ainga pele I sa mata lo whea ngai ma le talanga teu ia mō sio mātou tina matua ia ai ole a tātou whangasoro pei musika ia lea ua mai tau watu o mafuta mai foi le sunga ia ngau menu a salu ia ma loa lava whaftai tele mo le mafuta mai I le tātou porkalame le o 2 minute ua te ai nei le tu lai fa ia o luna winga
ia ua mae ngā luenga mō nisi ia au nisi ia koe kiki a toe tasi nei tūla ia pe toe lua fo i tūla nai toe ia ona manawa fo i leo ngā luenga ia o nisi ia ua sauni atu ia wale whianga iai ma ngā luenga o le nei fo i po ia ai o le ua mafuta mai fo i le sunga ia si tangata asuai nonu ma lo le ono sai mai ia whaftai tere mo le mafuta mai ia o loo whapena o na mafuta mai le sunga ia si tangata asuai nonu mai Brisbane i Ausitalia ia si tangata ia o le ango le fatu atau mai lo sa a ua umana ta atu le pese mo o tō uma o loo mafuta mai so se vai panoa o Ausitalia ia le pese le nei mo oe ia mai se ia o le sunga ia ngau menu salu ia ma lo le mafuta mai Leone High School Tama Whai Choir. Ia mana tātou pese. Pero ea. To
ia lena o musika la vole mana va nga luenga ia pa pena ona fata lo fatuai I sio tatu snu I so lava se vai pano le lolangi lo wa fa pena ona ma ua mai ai le tatu por kalame I lunga le tatu wala leo le Samoa Radio tala ave Male TV tala lasi ina ua toi luas por male vale minute I ona ta leo le tulai limolo no winga e leo toi umi sa tatu ma futanga ia ona fa pena fo I leo na tatu tau ma vai tu sama por kalame fa wow ale tatu wala leo ia o musika una mai ai le mana pa manuela yo ia ilato umo la o ilunga o le awala ia se tanga I le leiane mo lo saunga le mo manatua ia e te saunga le mo I lo fautauta ia ai ono tupu se faale to nunga ma se fa fita uli ia po se faale velave foi ia pe a fai so ona sawa lo sa ia manatua foi o oele avita vale ia o oi o lo a fa moe atu ia le soifua o le pasese o I tonu o lo sa ia o lea le fautuanga o manava ngaluenga pisi lungo le awala ma se ia tautuana ma oele avita vale ia maua le saunga le mu ioe au le so na faia yo Bibi ingo na fanga o pena ona nga yatu ainga ino wa na banga wenga ole ne yaso yo Mario
ua tātou o mai I vi inga o nai o tātou la whanga isi o tātou tunu pere Samoa. Ia a o whapena o na anga I atu I maota malawa I na ua maea fe au mga luenga o le nei aso. Ia tātou o atu la se I tātou whaafonga I le vi ia o a whenga. Se whasau. Yo. Umaloa whenga so atu mamalia ia lana sawia Matani
ia le nā lea ua tātou wo o mai nei ia I le pese mo le mana o pei ona tārosaga mai ai le sunga ia ngau meni sa lu ia lea o fale la tai ia ua tātou wo o mai I le alawhanga o fale la tai ia tulai mai la ia sasane yo Epa, tuola nei pese, momole atua I alo whaanga mo lau sunga ngau menu salu. Ia, ma le ewa vanga mai le nei e fiafi. Pese le nei whale la tai. Yo, yo. Patalo fatu le sunga ya mui moana tamali masia semua dia pakai koi le sunga ya si tangata aswai nonu dia lewa ma samai le taime talo fa Andrew la sunga sala tona tabui leota ya papena kon papelo ya tele sunga ya Ramona Lily Rafael lewa tamai Thank you.
Mana mga gwena? Jai, jai. Le tātou vi o whale la tai e pe ona sa mōli mana o mai ai le sunga ia ngau menu sa lu ia wa lava foi le mana vai o ngā luenga i le nei e fiafi ia le o tau no mai foi le pese mōli mana o le la whanga o satu paitea i le ala taua ia mōli mana o mai ai le sunga ia salo tonga tavui le ota ia wa le mana vai o ngā luenga i le nei foi ia so ia le wa watu ana ia yo Yo, ya lunga Lisa tu. Cai. Cai lupa ohana. Makuai dulu todos sama nau. Ya, alberei fai pun para fiafi. Sa o ana. Yo. Menu salu. Hope I can make it to the Zumba tonight. Unfortunately. Yup.
ta silua tolu fa au ia malo fa tai tele. Ia le na pe ona moli mana o mai ai le tātou tunu ia ole vi ingala na ole ala la fango satu pai tea. Ia ole a tātou kolosi atu. O le ua mafuta mai ma ua mau fo ile ava noa o le tātou sui a whaasalalau le tausala ia ese fōleni. Ia o le mafuta mai le tausala lea i Amauli i Tutuila ia po o Amerika Samoa. Le na o lo mafuta mai ai. Ia ae lea le i tau mawhai atu. Ia po maua mai talofa la fionga tausala talofa lava ma lo sai fo menuia. Ai talofa. Wow. Talofa lava ma lo sai fo menuia wa mai. Oh, le ama le fa kai. Oh, fai ma sio mai le survey. Right. Ia ma lo fa tai tele sa tau mawhai atu fo i sa taimi ulo tuana i atu. Ia ina ia mawhai ona maua mai sa so ta inga malaua fionga. Ia wālawa le tau tua ino si o tātou tunu ma le tāporo kalame i le nei fo i a fiafi ina o sui mai le taimi. Tu so ta ua leo tau sala o leo uli ai le tau sala o le po. Ia ma lo o ma la tau sala po. Au tau sala le oli. Ia ma lo fa tele o le e ma ua tu le fosota inga. Ia o le fa nga solo ia musika fo o le vivi inga o ala fanga si tatu tunu. Ia ai mai so le mafuta mai. Ia o si tatu tunu. Ia ai peta iane ia le o maua le fosota inga ma oe. Ia au mai la i o sautala manaia ia po wafo ni fōlinga o Amauli. Oh, manaia ia le. Manaia le. Ya. Le mafarfana ia ua tue whane minu te matale le tulai lima i nea Mekisamoa. Ia a tulanga na i le temi o kawa i le ai o maha ia na ia le paka o na kai lama kai nei. Mana ia wha malua o vela tele ina. Ia o ani fuafuanga sa whea ngai mo o le tausala. Ia le mafanfana, le esitimo, mana ia lava na fiafi. Right. Ia o ani fuafuanga sa whea ngai mo o le tausala i le nei fo iaso. O iaso ia. Ai na vasina le vela nei iaso. Ia. O uma nei la o le vanga i le sima tu fale. Tu fale na le sima vanga i le Utah le sima le e kafu mela ko la ko ya também na fale ni aso o le la ku ore ya ai le mala uniu. Mana ia ia ese la fionga ese e tutu sale watu ina i Amerika Samoa ia male watu o si tatu watu no i Samoa i sifo a faila le na wa vevela tele ina o le ala sina o fotuanga mo na i tatu watu a tangata no le o fai malanga atu i Samoa wa le te e talton ia o ia fo inisio si tatu watu no o fai malanga atu mo ta faonga i Samoa ia po ni fa moenga fo i fale ainga. Ia le asina o fautuanga wana ua e mafuta mai e tutusa ia le tau o Tutuila ia ma le tau o Samoa ia sa isa unua mai o ele tau sala Fale fautuanga la mai ai ya o niuli tau ta pena mai o la lava o le fai la sina me vele ma bo sina
o tulanga o le afiafia e fai lava sina ma ati o le ati o namo Lena e Mariano salta pena pena lava e mira pena fa pena o me fa ina la tino ya o si tulanga o ele si me me ai me ta mafa so se me ya o le tulanga ina o le pui ngala o le so fo malo ina mai mai isi toinga mai mo mai namu sa o le fotuanga le lei mana ia le fotuanga ia ele ngata I inisitila itina e te tauana fae te iai ia o le tau mafa fo a o so na tau mafa o le isi foi vaenga taua ia o le tūlanga fo I lea o lo fae te lava oi le tau singa oi I le tūlanga lea o le so ona wha malu ina ua manai le malu o le sami ia po o le paipa sa ivane le whaafonga si o tātou tinu ia ai whai le nama awala e a whaina ai lo soifua po le sao lea ese sao lei sona ia le lei o lona winga la mo o le a te mani te fa o le a wa fa le le wifi o to ia la le a faina le o le mesili ona taua o le ua mau atu le fesota inga malau a fionga foi le tau sala ia po o le sui foi o le tātou wala leo le Samoa Radio tala ave ia ma le TV tala lasi ia ese manu te le ina fuafuanga o tutoi o le nei afiafi ia e mai se foi le wha moe pe ona sa e whai malanga atuai e le nā foi tuo e lana wa fai lava ma motu ia le e sota inga o le lei foi o service e lei foi ia ai fatai lava I la sura to le fo mo le avanoa ia manuia lava ia to inga le proclame ia ma futa foi ia lo fatu moto uma lava ia le sura sua ia fa fatai ia fai lava fa fatai o to sala ia manu tele ina foi ia futa mo to toe ia manuia foi fa moe pe ona sa pe ona e awa ia tuai ia ile na foi vaenga o lo tatu no ia soi foi ia I lo fionga ese soi foi ia lena le tatu suia fasalalau le tausala ia ese foleni ia o le mafuta mai I Amauli I Amerika Samoa ia maua mai ai foi nisi tatu tala ia awa lava le whaafonga si o tātou tino I le nei fo ia fiafi ia whatalo whatu I le sunga ia awha SAs a kia tā lofa I lau sunga awha SA mo le mafuta mai le nei fo I tu la o le tātou purukalame le hoa o tolu nei minuta o te aili nei le tu la e lima ia o lona winga ia o te tau fo tātou tau mawai ia la o ngā ia kula I le kuata te aili lima ia ona tātou tau mawai lea o le nā uanga ia tui mauta malawa ia se I tau tuana le awala ia manatua foi e te saunga le mu I lo whaau tauta ia ai tupu le whaala velave ia pe a whai e le mātaala I lunga o le ala ia mai se lava I tātou o loo foi ina ia sa ia manatua o loo ave le pāsese I hoi ia e manatua lava ona e te alu ma ave se pāsese I te tono lo sa ia ina ia mawhai o na maua le whaau tauta. Ia le tātou pese mai a Richard Parker e mawhau mai ai le nei a fiafi. Ia whaamativa mai lau alofa. Awa whaamativa le la umal vai aso. Whatele alo alofa. Ui ango umal kukongi. Nga whaasoa. Ia whatele pia. Ioe. I
ma le tātou pesa le nā ua mativa lo ua lofa. Ia ua tau wha iu ne ai le tātou polo kalame i le nei fo iafi. Ia au le nā uanga i atu ma ngā solo atu le tātou tunu ina ua mae a whi au ma ngā luenga o le nei aso. Ia i mauta malawa. Ia se i tautuana, se i tanga iane i le ala ina ne i a whaina. O leo o tilo atu, ia leo o tau nuu mai i au kilani, ia si o tau songa lea, le tau sala i a Perenise, tau mata tawhiti, ia masio nā li ua uma o na tu whaatasia i le whaipoiponga, ia pe ona sa whai malanga atu ai Hamilton, ia. Congratulations, Kaz, ia manuia tele lo lua Sofia Fia ilia so, ia le pesale nei mo o lua, mo moli atu ai alo whaanga, ia o le mātou por kalame nei, ma le ala leo, ia mo o lua ma lo lua Sofia Fia. Actually, someone to spice it up. So when you wanna call party, come and run it up like a Harley. Why is the best food always forbidden? I'm coming to you now doing 20 over the limit. The red light, stop. I don't play when it comes to my heart. Let's get it though. I don't really wanna wear horse in a carriage. I'm thinking more right horses and carriage. I need it right here. Lei puni ala rama le tātou pese ana lesia noa oe tate le lai loa.
ana le se no o te le lai loa whapena ona langina le au whaipesa le puni ala waa ia wa lava le tātou mawhutanga ili ni fiafi o lea o sa fulma le whanei minute ua te aile tu lai 5 ma o sa auni mai foi le sunga DJ A's tau te mawhuta atu se pa foi se tu lao le a fiafi po le pōna nei au le nei taimi Samoa ele tunu pele ele tali tununga le o whaamalia ina le au nanga le nei foi au na whatau waa tu sai ma le tātou polo kalame pe ona sa tātou mawhuta ilunga le tātou ala leo le Samoa Radio tala ave ma le TV tala lasi ele manatu o le ale a whaina lea soutou fina ngalo tau tamali o se ngana ua le tonu o se upu ua sala o se tangatangai mai foi ua le tau tamali alofangia matua atu ina mangalo ai se leo whatau waa o le au na o le nei tula manu te leina whainga malo longa mai se o evanga ma a whasausongo le fiafi mai se foi o fuafuanga ma wha moemoenga o whianga iei ma outou le nei foi fiafi lautou au na whatau waa atu le fua sayonara manuia tele fuafuanga o le nei fiafi whasoi fua Samoa Ki mai makako
fai fai ponga